An kinaaban igwanin sa diring sukol sa pagiling. Halawig ang agwat ka nagsusunod sa kinaabanon na pagkabuhay, asin kristyanong pagkabuhay. Ang kristyanong pagkabuhay sarong buhay ni pagsakripisyo sa kinaaban na ining. Alagad ang ebanghelyo ngunyan, nagpapagirumdum sa to, na ang mga pagsakit sa buhay na ini, paagi tanganing makaarog kita sa buhay ni Jesus. Ang mga gawi ng pagiging paladan, arugan pagiging duka sa espiritu, pagiging maheherakon, pagiging malinig ang puso, nagpapahayag kan sarong buhay na makawiwili sa atubang nin mahal na Diyos. Ang mga ini, gawi na daikayang sukulon, susog sa kinaaban, huli ta ang Diyos igwanin itinutukdo na tunay na tama, asin tunay na paladan, susog sa iyang kabutan. Ngunyan man iyo ang National Bible Sunday, lugod magkusog ang satong paggamuot sa paghinanyog, asin pagurup-hurup sa tataramon nin Diyos. Banwaan ni Diyos ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father June Barquez. Matinog po ang gabos asin sa maugmang tingog sa rabay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Awitan kagurang nani sarong bagong awit, paglukyo ng Diyos na makakamhan, bilog na kiyapan. Umamulat ba na niyang ngaran, ibaretan ginibong ang alasan, ipagbanto ang sa iyang kaligtasan, sa gapos na banwaan. O awitan tan kagurang nani sarong bagong awit, paglukyo ng Diyos na makakamhan, bilog na kinaban. O awitan tan kagurang nan. Mahag mga kita bang kasamba sa ngarang kanama, kanaki, asagang Espiritu Santo. Ang grasya sinan katuninong nga nagikan sa Diyos na sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo ang kagurang nata, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang nga kita maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo, ako untan sa tong mga kasaalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kamhan, asin sa Indo matugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo matugang, na ako'y pamibi sa kagwarangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalanan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuhan. Amen. Kagurang nan maherap ka, kagurang nan maherap ka, Kristo maherap ka, Kristo maherap ka. Kagurang nan maherap ka, kagurang nan maherap ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kainasan, asin sa nagkakatuninongan, sa mga
Mamibi kita, kagurangnan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo sa bilog na buot, asin mamot sa gabos na tao sa maninigong pagkamuot. Huli kay Yesu Kristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahada kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Anenot na babasahon, pangapudan na maging matanos. Ang mga mapakumbaba, sinasadol, na hanapon ang katanosan. Sa katilingkasan ni Jerusalem, sinda iyo itong mga matatada, asin magiging bago sa atubang ni Diyos. Inanyugon niya to, anenot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sophonias. Magbalik kamo sa kagurangnan, hanapan nindo, gabos na mga mapakumbaba sa daga, na naguutob kan sa iyang mga tugon, hanapan nindo ang katanosan, hanapan nindo ang kapakumbabaan, tibaad pa makukuha kamo nin taguan sa aldaw na maanggot ang kagurangnan. Sa tahaw nindo, iwawalat ko ang sarong banwaan na mapakumbaba asin dukha, asin ang mga natada sa Israel, mahanap nin paalawan sa ngaran nin kagurangnan. Daisin da maputik, di lang marara, daina makukuha sa indang nguso, sinda makakasabsab asin makakapahingalo, dainin mapurisaw sa inda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa inda ang kahadean nin langit. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Ang kagurangnan may imbod sa paman, matanos para sa mga pinapasakitan. Kakanon itinataon niya sa mga nagugutom, asin kaligtasan sa mga yaon sa bilangguan. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Mga buta, pinapakita nin kagurangnan. Mga buktot, tinatanos nin kagurangnan. Ang dayuhan, sinusurog nin kagurangnan. Inaamponan balo asin ilo. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Ang matanos namumutanin kagurangnan, alagad linalaglag ang dalan kan tampalasan. Ang kagurangnan nagahade sa paman, Diyos sa Sion sa panahon na daing kasagkoran. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Mayo nin si Isay man na dapat magpabaw-abaw sa atubang ni Diyos. Ang ikadawang babasahon, nagpapahiling kan pagpili ni Diyos sa mga taong kinukonsiderar kan kinaaban bilang mga dai asin mga maluya. Ang kadunungan na itinutokdo ni Diyos, iyo ang kadunungan na ipinahiling sa paagi ni Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, isip-isipa mga tugang kung sisay kamo na mga inapod. Pira sa indo ang madunong, susog sa laman. Pira sa indo ang mapangyari. Pira ang gikan sa pamilyang noble. Pinili ning Diyos ang mangmang sa kinaban. Tanganing supugon ang makusog. Pinili ning Diyos ang mga daing dangog, asin daing halaga. Ang mga dai, tanganing ang igwa isubol sa kadaihan. Ang tawo daining ikapapabaw-abaw sa atubang ning Diyos. Kamo, ginibong mga kabta ni Kristo Jesus, na iyo ang naging satong kadunungan, satong katanosan, satong kabanalan, satong kaligtasan, nagikan sa Diyos. Siring sa nasasabi sa kasuratan,
ang buot na magpaabaw-abaw sa kagurangnan. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Dios. Matindog po sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang tataramon ni Diyos, iyo ang tinapay din buhay. Alleluia, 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 Ang kagurangnan mapasa Indo. asin sa imong espiritu. Ang pagrukyaw kan marahay na barata. Sosog ki San Mateo. Kaurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling na Jesus kan katawohan, nagtukad siya sa bukid. Nagtukaw asin ang mga disipulos nagrani sa iya. Danga nagtaram asin nagtukdo sa inda. Iniyan sa iyang sinabi. Palada ng mga dukha sa espiritu, uli ta sa inda ang kadean nin langit. Paladan ang mga mabuot, huli ta mapapasainda ang daga. Paladan ang mga nagtitios, huli ta sinda rarangahon. Paladan ang mga nagugutom, asin napapaha sa katanosan, huli ta sinda pakababasugon. Paladan ang mga maherakon, huli tasinda maheherakan. Paladan ang mamalinigan puso, huli tasinda makakahiling sa Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, huli tasinda aapodon na mga aki ng Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan, huli sa katanosan, huli tasinda ang kahadean sa langit. Paladan kamo, kung huli sa kuya, kamo pagmodahon, pasakitan, asin pakarautonin mga tao. Ipagugmanindo, huli tadakula, ang ibabalos ng Diyos sa indo sa langit. Siriman, siring napasakit, ginibo ninda sa mga propeta, na nagkaerenot sa saindo. Marahay na bareta kan sa tong kagurang na Pagbumaw sa imo, Kristo. matugang sa Ebanghelyo na dangog ta sum mapahayag na Jesus manunungod kan mga kapalada. Kita sa pag-aral daw tang pagkabuhay, danay tang nasasabi man ini sa tuyang mga pag-iriba. Kubisan, inuumaw ta ang sarong katrabaho na sinasabi ta, maray ka pa, mapalad ka, taan sa imong mga aki, puro na nakatapos sa pag-adal.
O kaya sinasabi ta, mapalad ka, taan sa indong familia, nagdadanay na burugkos asin maogma. Asin kumisan, ang kapalada na minibidbid ta, ikinokonekta ta sa mga swerte. Kaya mapalad ka, sinwerte ka sa imong trabaho. Pero namimidbitaan mga magagayo naman mga nangyayari sa satuyang mga pag-iriba o sa satuyang sa diring buhay. Kaya nagpapasalamat kita na pinalad kita ta sa pagantabay nin mahal na Diyos na utob ta so gabustang mga pangaturugan. Alagad mga tugang, ining mga kapaladan na ipinahayag ni Jesus sa sayang mga disipulos na maawot man niya na kumbaga ipinahayag niya na yaon man sukadakol na mga taong nagsusunod sa iya. Maawot niyang ipamibid na ini kumbaga ang bagong mga paagi tangani na ang tao makamtan ang kaugmahan. Kumbaga mga bagong tugon. Kaya gani, kumbaga sabi kan mga scholar sa Biblia, ipinahayag ni Jesus duman sa sarong bulod. Ta kumbaga ibinabaing so sa iyang ginigibo sa pagtao nin mahal na Diyos kan mga tugon ki Moises duman sa bulod kan Sinai. Kaya, kumbaga, afuera kan 10 tugon, ining mga kapaladan, idinadagdag na Jesus na bagong mga paagi, tangani na tunay kitang mamidbid na sa iyang mga disipulos. Mga kapaladan na sinasabi niya, bako, makakamtan tangunyan. Day niya, inuumaw sukamugtakan ngunyan. Kundi yaon sa pagsabi niya kan kapaladan sa sarong grupo ng tao o sa kamugtakan ng sarong tao, araw kan mga duka sa espiritu. Yaon an kumbaga an balos na makakamtaninda. Sa mapapasainda an kahadayan ng langit. Ngapit pang panahon, bako tulos-tulos. Kung baga sinasabi sa tuya, mapalad kita. Bako kulita, yaon na sa tuya ang kahadaan ng langit. Kundi huli kan sa tuyang, halimbawa, pagiging duka sa espiritu o kaya pagiging mabuot, ini ang mga kondisyon o mga kamugtakan ng tao na magdadara sa tuya sa mga kapaladan na nakatagama. Buot sabihin na ang taong magkakamit kay ni kumagayaon na sa iya ang biyaya ni mahal na Diyos. Ang biyayang ini, kumbaga, padagos na nagtatalubo sa iya, as nag-uuswag siya sa pagsabuhay kan biyayang ini. Na ano man ang sa iyang kamugtakan, ano man ang mga kadifisila na sa iyang inaagihan, ano man ang mga pasakit, ang mga ini, day magdadara sa iya, nin ano man na kamunduan, kundi pinapamidbid sa iya, na igwanin, nakatagama sa iyang urog na biyaya. Kaya, huli ka ini, ang sarong disipulo ni Kristo, kumbaga, danay na nagtitiwala na may karahayan na mangyayari sa iya. Asin padagos na nagtatalubo sa pagtiwala,
pagsarig sa mahal na Diyos, huli nga ni ita, kumbaga, mismong siya na mamatayan niya na ang biyaya ni Diyos, yaon sa iya. Asin padagos niya ining inaataman, tangani na, kumbaga, ining panuga na mapapasaya ang kahadaan ng langit, mapapasaya ang daga, siya kahirakan, siya mag-aako kang katanosan, tunay na mangyayari sa iya. Inian padagos na ipinapamidbid sa tuya na Jesus. Kaya kumbaga, itinuturuhok niya ang sa tuyang isip, ang sa tuyang atensyon, bako sa nasangunyan, kundi sa mga maabot na aldaw. Ang sayang, ang kapalada na hinahagad ta o linalauman ta, bako tulos-tulos, kundi ngapit. Pero sigurado kita, ginagarantiyahan kita ni Jesus na ini mapapasatuyan. Kaya mapalad kita kung maski pa anong nangyayari sa tuyang mga, sabi yun pang mga kadimalasan o kaya mga pang-api, mga paglamang sa satuya. Day kita mawaranin buot. Day kita magkulang sa pagtiwala sa mahal na Diyos. Tayo ni ansayang iginagarantiya na huli kan sa tuyang bilog na buot na pag-atubang kan gabos na ini sa buhay tangunyan. Yaon ansayang panuga na kapaladan. Ini mga tugang ang sinasarigan ta. Ini kumbaga ang bagong tugon na itinatao sa tuya ni Jesus. Ini ang bagong dalan na tunay na magdadara sa tuya sa kaugmahan. Bako ngapit, kundi ngunyan. Anuman ang inaagihan ta. Uli yaonan bilog na konfiyansa ta sa tataramon ni Jesus. Lugod ini ang padagos tang panarigan, padagos tang patalubon sa tuyang puso. Nganingan sayang kaugmahan, magdanay sa sato. Matirido kita sa pagrokyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos. Mang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Pinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli kang Espiritu Santo, Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulungal daw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadaan. Ansay ang kahadayaan dahil katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ng buhay. Nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kay baka nama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahinga ko ng pagtubod sa rong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan.
asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Matugang sa tuyang hagadon sa kagurangnan, natawan kita nin grasya na makisumaro sa iyang buhay, sa paagikan mga gawin ng pagiging paladan sa kahadaan ng langit, dugod magdanay kita sa iya. Ang simbagta sa lambang kahagadan, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos manlugod sa pagbalangibog din marahay na bareta sa katawuhan, tanganing madarasinda sa pagkabuhay na uyon sa paghiling ng Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga lideres kan sa tong nasyon, lugod ang sa indang paglingkod sa banwaan, magladawan kan sa indang pagkamuot sa mga duka, asin mahiling ninda si Kristo sa inda. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga nagditios, mga nasasakitan, lugod makakuanin ranga sa presensya ni Diyos, na yaon sa indang mga puso, asin magirumduman ninda, na ang kagurangnan pinili sinda sa pagsabuhay kan Ebanghelyo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kita gabos na uyan nakikisumaro sa selebrasyon na ini. Lugod makisumaro man kita sa bangkete ning kagurangnan na nagaapod sa mga nagsasabuhay kan sa iyang katukduan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga gadan na naghinguan na mamuhay susog sa pagiling nin kagurangnan. Lugod sinda ako o ni Diyos sa iyang kahadean. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Idulutan sa tuyang mga kahagadan. O Diyos, sa muyang kusog ang sa mong kaugmahan, yaon sa pagutob kan sa imong matugon, asin sa pagibonin mga gawin ng pagiging paladan. Hinanyugan sa mong pamibig, tanganing danay kaming makapag-omaw sa imo sagod paman. Ini hinahagad ni huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa imo kagurangnan, ininudusayan buhay. Inataong katubod pagkamot, lugod si mong akon, asin pagkabanalon. Danganin na kami magdanay sa imo pagkamot. Mamibi ka mo mga tugang, taganan sa ko asin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaod, taganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, maugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, itaas minasa kagurangnan.
Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigos dapat. Totoo ang maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanday kasagkoran. Tan mga aki na harayong isiniblag kan krimen in kasaalan, binuot mong tiriponon giraray sa imo, uli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganingan banoan na nabilog sa pagkasararo kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamibida na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan Espiritu Santo. Kaya kay riba kan mga koronin mga angeles, nag-umaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag din pagtubod. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos din mga hukbo, Diyos din mga hukbo, ang langit at sinaga, panukan si mong kamurangayan, Osana, sa kaitaasan. Palalanan minanigdig, sa ngaran kat kagurangan, Osana, sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng God ang banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos, daan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kuna ikaw magdato. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkakadanas at pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagulangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagulangnan na sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mga Santo Papa, si Francisco, kan sa mga obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Siriman garamdama sa imong paggahera kan sa mga matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dahing kasagoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Sa dagat, Insiring sa langit, ang sa mong kakanon sa araldaw, itao mo sa muyang manyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin
kami pagdarahas sa sugon, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan. Warasan sa maldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imoan kaadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan ni nagsabi sa imo mga apostoles, katininongan ni winawalat ko sa indo, ang sakong katininongan itinatao ko sa indo. Haray paghilingan sa mga makasalan ko di ang pagtubuod kan sa imong simbahan, asin papagkanin ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katininongan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Patugang magpatinarawan kita nin katininongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos, na nagpaparang
Matugang uya sa Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos, siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Siya ang nagsasabi sa tuya na paladan kita, ta kita nagsusunod sa iya. Paladan kita ngunya na inaapod na mag-ako sa iya sa banal na Eucharistia. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahimo ang magmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamutin padi na minaatang kan sa imong mamarawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo mahera ko na Jesus, tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kaurihurihi. Mabuhay ako sagod pa man sa kaibahan mo. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen. Jesucristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinawag mo, ang pagkamot asinan buhay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan na sinapuon. Nagurangnan, Jesucristo, pinubos mo ang katawan, ang sakramento na tinugdas mo, nagtao sa muling kaligtasan. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ning kagurangan, ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan na sinapuon. Nagurangnan, Jesucristo, na nagparanin mga kasalan, ang simong hawak asin simong dugo, buhay na dahing kasakoran, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak,
mamibi kita. Kagunang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan malangit no na bagay sa pagselebrar. Tangani matabangan kami kan mga biyaya ngunyan. Asin matukdoan kami kan mga nagdadanay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Enot, second collection, tabang niya to sa programa kan Biblical Apostolate. Ikaduwa, Lecom Recruitment. An sa tong parokya nangangapudan sa mga buot magin para proklamar kan tataramo ni Diyos o lectors, commentators. Kinakaipuhan 18 sundong 60 anyos an edad. Nakaistar sa mga barangay na sakop kan sa tong parokya. Tatao magbasa, magtaram asin magsurat in Bicol asin Ingles na lingwahe. Sa mga interesado, magkuha kan aplikasyon sa opisina kan sa tong parokya. Ang deadline kaini asin pagsumiter kan forms iyo sa Pebrero 13 aldaw na Lunes. Ikatulo, World Day of the Sick. Sa liwat, gigibuhon ang pagbisita kan mga gurang asin nagehelang sa mga barangay na sakop kan sa tong parokya. Ini pupunan sa Pebrero 1 sa sundo Pebrero 10, 2023. Para sa schedule kan mga barangay, makihumapot na sa natabi sa opisina kan sa tong parokya. Ikaapat, donations. Salamat sa mga nagdonar ka na kaaging simana. Anonymous, 4,000 pesos, asin sarong 3,000 pesos. Ikalima, katekisis, tangan imagtalubo sa kristyanong pagtubod. Igwa kitang tugang na mahiras kan sa iyang eksperyensya, himation taan halipot na pataratara. Marahay na aga po sa inyong mga tugang. Ako po si Jerry, 62 anyos, may agom, may duwang aki. Ano pa kungunyan sa inyong atubang, mga tugang, tanganin na maihiras sa indo ang sa kuyang mga inagihan na mga kadipisilan sa buhay. Gabos na kakundian, gabos na kabulastugan, gabos na karatan sa kuyang buhay. Alagad ini gabos binago kan mahal na Diyos. Sa paagi kan adultong katikisis na itinatao kan niyo katikuminalway. Ang tataramon po kan mahal na Diyos sa kuya, iyo po ang dakulaon na grasya na sa kuyang naresibi. Ninuli sa iyang karahayan, hulikan sa iyang pagkamot sa kuya, gabos nakaratan sa kuyang buhay, binago niya. Kaya mga tugang, ngunyan sa inyong atubang, ako po nag-imbitar na kung si isay man po o gabos po kamo, madya asin magdangog o maghinanyog kan sayang mga tataramon. Ako po mga tugang, saro po akong tawo na mayo ning kadunungan. Alagad ngunyan, minatarampaw ko sa indo, madya mga tugang, maghinanyog kita nin adultong katikisis na itatao po kaniyo katikuminalwe, digdi po mga tugang sa tuyang parokya nin San Rafael. Ang edad po, 13 pataas, daraga, soltero, may agom, balo, mayaman man o pobre, kung ano man po ang estado niya to sa buhay, gabos po iniimbitaran. Asin, ngunyan po, kung madangog nindo ang sayang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Marahay na aga po sa indo gabos. Ang pitsa po palaan mga tugang, pitsa 7 ng Pebrero, Martes, then Huwebes, oras alas 7 po ng Banggi. Salamat po.
Ini katekesis ka na nayo katecumenal way gigibuhon sa semana kada Martes asin Huwebes din banggi sa lawag din nagkatanang semana. Kaya inaalok mi kamo na magdalaw o hinanyog kan evangelization asin pagatid-atido nindo ang pangapodan ni mahal na Diyos. Matindog na kita para sa pagbendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Iduko ang sa inong mapayo as sinagado ang bendisyon ng mahal na Diyos. Bendisyonan ka mo ni Diyos ng gabos na karangahan as siniwara sa Indo ang katuninongan sa gabos na aldaw kan sa indong buhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kahorasaan asin pasarigon ang sa indong puso sa sayang pagkamuot. Amen. Papagyamano niya kamo kan sayang mabalawag ng pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nganing ang sa indong gibo sa buhay na ini, magdala sa indo ng kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan ka mo gabos kan Diyos na makakamahan, adama anaki asin ang Espiritu Santo. Amen. Hans sa tong misa inatang na lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo asin sa pagkamot sa kapwa. Inipon kita kan sa tuyang Ama, tanganing magako kan biyaya niya, kakanunin buhay inanang sa to, sa kamurawayan niya. Sarong simbahan, sarong pagtubod, kita magturugang sa kagurangan, sarong simbahan, sarong pagtubod, kita mga akin Diyos. Diyos, marahin aldaw sa indong gabos, asin salamat sa indong presensya.